No tuaj luaj kev. Tsu Yaj, Tooj Yaj, Zam Kaub Xyooj Khaj na no. Nom Tuam, Nom Tuam tuaj yog. Tooj Ntxawg Xyooj. Npis Yaj, Npis Yaj, Nom Tuam Yaj, Nom Tuam Yaj tuaj yog. Twm Tham, Twm Luaj ntawd, Muas Xyooj, Lis Xyooj Khaj thiab yog. Muas Xyooj, Lis Xyooj, Lis Xyooj Khaj yog. Twm ntawm koj ntag. Lis Ham, Koob ces tuaj, twb kom ib tuaj. Muaj peb tswv. Ces mam li mus hais nkawd. Mus lauj, mus lauj, tsis tau nyoog mus los pab yawg.